Hai, bersama Faris kembali di Bedah Channel. Di video kali ini kita akan men-unboxing salah satu. Jadi di video kemarin mungkin kalau ada yang lihat, saya kan ada bilang itu Tomica yang keluaran Takara Tomy. Selain yang regular, ada juga yang namanya itu limited. Kan, jadi kebetulan saya ada beberapa contoh produknya dan kali ini kita mungkin akan mengunboxing kira-kira Tomica Limited itu seperti apa sih. Jadi untuk Tomica Limited yang mau di unboxing hari ini yaitu yang pertama yang ini. Jadi yang ini itu mobilnya Chevrolet Camaro. Kalau mungkin bagi teman-teman sekalian yang ingat tokoh Bumblebee, nah ini mobilnya Camaro tapi yang warna merah. Terus satu lagi yang mau di unboxing itu Tomica Limited tapi yang vintage. Vintage itu artinya itu mobil-mobil yang klasik ya. Jadi ini Mitsubishi Galant Super Salon. Oke, jadi langsung aja kita buka ya. Tapi yang ini dulu. Suara. Oke, jadi kalau limited itu packagingnya seperti ini ya. Jadi di dalam kotakin seperti ini, kotaknya beda sendiri ya dari yang regular. Terus, nah kita buka, ini ada plastiknya, covernya, nah ini dia. Jadi ini mobilnya. Terus habis itu oke, jadi yang satu lagi itu yang Tomica vintage. Jadi dalamnya itu, nah ini Mitsubishi Galant. Mitsubishi Galant ini seperti ini penampakannya. Saya kurang tahu ya, cuman jadi yang kayak gini nih yang limited ya, itu saya cari keliling-keliling atau di toko-toko mainan atau juga di internet gitu ya, di toko-toko online itu jarang ada jual yang kayak gini. Ini aja saya dapatnya waktu itu kebetulan tinggal satu pieces, jadi saya ambil langsung. Nah sekarang saya cari-cari nggak ada, atau mungkin yang mereka nggak produksi lagi atau itu ya karena limited itu ya, nggak tahu juga. Tapi yang kalau yang vintage itu saya lihat sih banyak kalau di internet ya. Tapi nggak tahu itu yang baru atau yang lama. Jadi ini penampakan mobilnya. Jadi bisa dia new old ya kan. Jadi mobil baru, mobil lama. Oke, meskipun lama tapi wah keren lah pokoknya. Oke, kalau mau dilihat detailnya mungkin bisa kita lihat ya. Jadi ini dia Camaro ya, Chevrolet. Nah kalau dia selain kotaknya ya, boxnya kayak gini, beda sama yang regular. Terus nah bannya nih kalau bisa dilihat. Nah ini itu dia karet, dilapisin karet. Jadi kalau biasanya kan kalau yang regular itu bannya plastik doang. Nah kalau yang ini dia ada karetnya. Nah kelihatan nggak ya? Oke, kelihatan. Nah terus kalau yang Camaro yang ini yang vintage, kok yang vintage, yang limitednya ini pintunya bisa dibuka. Oke, terus dalamnya juga ya standar Tomica ya, lumayan detail kalau bisa kelihatan.
mungkin kurang jelas ya. Kayak steering wheelnya, ada persnelingnya. Mobil ini dia itu apa ya, itu sih atau enggak nih, belakang ada ya kan, tapi nggak tahu bisa kelihatan atau enggak, agak gelap sih kalau dalamnya. Nah ini tampak depan, kelihatan tuh kalau ini ya, detailnya itu ya, kalau bisa kelihatan ini yang ngomong Chevrolet nih. Nah di sampingnya itu ada Camaro, terlalu kecil mungkin. Nah ya, terus juga belakangnya. Kalau belakangnya apa sih tulisannya? Ini Camaro juga nih tulisannya, detail. Bayangin aja kecil kayak gitu, tapi jelas Camaro tulisannya. Nah overall ya oke lah, kalau dilihat juga rapi ya, mungkin karena ini edisi limited ya, jadi ya pengerjaan sempurna. Kalau tadi bagian atas, sekarang bagian bawah masih sama ya. Kalau di bawah dia bukan logam, biasanya plastik. Jadi ini tampak mesinnya gitu ya, efek timbul. Jadi di sini itu tertera Tommy nomor 19. Terus itu skala 1:65, Chevrolet Camaro. Nah ini tahun 2011, berarti ini produksi tahun 2011, berarti hampir 9 tahun, 10 tahun ya, sekitar segitu. Terus 2010 Camaro use under license, pokoknya ini lisensi Chevrolet ya, terus made in China. Oke, tadi Camaro, ini sekarang Mitsubishi Galant. Tapi ini mobil vintage, jadul, warnanya putih, dan tentu karena ini limited, biasanya Tomica memproduksinya itu dengan detail yang pada umumnya lebih baik daripada yang regular. Dan yang regular setahu saya kalau untuk yang ini nggak ada, jadi memang ini khusus untuk vintage. Nah bisa dilihat ini cukup detail ya. Kalau lihat depannya itu rapi. Oke, nah di bagian namanya depannya itu ya, ini dia ada kayak garis ini. Nah ini bukan cat, tapi ini memang besinya ya, jadi memang besi ya. Terus juga belakangnya seperti ini. Nah kebetulan ini nggak bisa dibuka pintunya, jadi mungkin kalau bisa dilihat, nah karena dalamnya itu warnanya cream, jadi kelihatan jelas ya siluet kursinya itu, plus ditambah dengan setirnya warna hitam, jadi kontras warnanya jelas ya kelihatan. Tapi memang porselingnya ada, cuman kecil sih, kayaknya nggak bisa kelihatan di kamera. Kacanya ya, ini kaca sih plastik ya, bukan kaca beneran. Jadi di sini ada tulisannya Galant, tapi kecil banget, jadi agak susah kelihatan. Tapi memang tulisannya memang Galant gitu kan, jadi saking detailnya. Terus belakangnya bisa dilihat lampunya, belakangnya gitu ya. Terus bannya juga ini dilapisin karet sama kayak Camaro tadi. Model bannya itu betul-betul kayak real ya. Terus di sininya itu karet. Pintunya juga kayak gini, ada garisnya gitu ya, timbul.
terus habis itu bagian bawah. Nah, bagian bawah efek timbul juga seperti mesin, ya kan? Terus tertera situ Tomica, Tommy 2013. Jadi produksi tahun 2013. Terus di situ informasinya apa ya ini ya? Oh, yang kurang jelas, tapi skalanya 1:64, Mitsubishi Galant, made in China. Jadi kalau cerita harga nih ya, jadi sekitar saya lupa nih internet tahun berapa kemarin tuh, mungkin tahun 2016 kalau nggak salah. Nah, ini kebetulan saya dapat di satu toko mainan. Nah, itu dijual harganya itu sekitar 80-an ribu. Nah, baru-baru ini ya di tahun 2019 saya cek itu di internet. Yang pasti kalau saya cek lagi di toko mainan yang saya ke situ juga saya nggak bakal dapat ini. Tapi kalau di internet itu harganya sekitar 130-an ke 150 atau lebih. Jadi bayangin udah berapa kali lipat ya naiknya harganya dari yang kemarin gitu ya. Nah, kalau yang vintage ini, nah ini saya lupa kemarin berapa ya harganya ya. Saya lupa yang vintage berapa, tapi lumayan mahal nih karena vintage mungkin di 100 ribuan lebih. Tapi sekarang kalau vintage rata-rata itu udah apa ya, ada 200 ribuan sampai ke 2,5. Ya bisa cek sendiri sih ya di internet berapa. Biasanya sih pasti ada aja sih yang jual, cuman ya itu harganya fantastis untuk ya ini nih mobilan. Oke, jadi itu video unboxing kita hari ini. Jadi kedepannya pantengin terus channel kita karena kita akan terus bahas mungkin varian-varian lain, karena Tomica ini nggak sampai di sini aja. Kayak di video kemarin masih ada juga yang premium ya, terus ada juga yang dream, macam-macam. Jadi kedepannya kita akan bahas, jadi tunggu aja ya di video-video berikutnya. Please teman-teman sekalian, like video ini kalau kalian suka. Tentu juga kalau ada yang mau di komen, silahkan kasih komentar kalian di kolom komen, dan share juga ke teman-teman yang lain, dan tentu aja di subscribe. Oke? Sampai ketemu di video-video bedah hobi berikutnya. Ciao!